السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أشكا لايف. نتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. نتمنى أنا والوالدة نتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. دونك اليوم إن شاء الله درس جديد، غادي نشوفوا لي ديفيرونت فاسون دو دير بونجور. يعني كنبان في الخيال. دونك بونجور، نقولوا بونجور لو ماتان، دونك في الصباح. بونجور بونجور، مثلا صباح الخير صباح النور. دونك هذه كنقولوها لو ماتان، لو ماتان يعني في الصباح. لو ماتان بونجور سي لو ماتان. بونسوار بونسوار اون لو دي لو سوار، يعني مور المغرب المساء. Bonne nuit. Bonne nuit. هادي تصبحوا على خير، يعني vraiment الانسان في اخر soirée. Donc en fin de soirée ou là en début de nuit. N'golo bonne nuit. Insan غادي ينعس. Bonne nuit. Donc قلنا bonjour. C'est ici le matin, donc ce soir. Bonsoir, kengoloha le soir, donc بعد المغرب. هنا إلى تلاقينا مع شي واحد après le مغرب كنقول له bonsoir. Et ici bonne nuit, تصبحوا على خير. يعني هذه كنقولها في آخر soirée. Donc النهار فيه العشية، فيه الصباح وفيه العشية وفيه الليل. هنا شفنا الصباح وشفنا الليل. فهم ماشي الليل، مهم المساء. دونك غنشوفو كيفاش كتكتب، كيفاش كنقولو العشية. كنقولو لابخي ميدي، يعني بعد 12 لابخي ميدي. alors en français عندنا ce qu'on appelle le tutoiement et le vouvoiement. صراحة ما عرفش واش كاينه هاد المرحلة، يعني هاد الشيء في جو بونس كاين في العرب، في العربية بالعربية في المغرب. مي انا ما قرياش اللغة العربية، ما غنعرفش كيفاش نوصلها لكم. انا نوصلها لكم غير بدارجة. دونك مثلا دونك هنا كتبت ici كتبت s'il vous plaît، et هنا كتبت s'il te plaît. مثلا غادي نمشي la boulangerie، غنقول ليها je voudrais une baguette. est-ce que غنقول ليها s'il vous plaît ou la s'il te plaît، يعني غنمشي للمخبزة غنقول ليها بغيت الخبز عافاك. العربية حنا كنقولوا عافاك ولا من فضلك. alors que en français s'il vous plaît، je voudrais une baguette s'il vous plaît. غنقول s'il vous plaît علاش؟ هاد لي vous كنقولوها مثلا مولات الفارماسيان، مولات المخبزة، في شي إدارة، في شي ناس كيجيو عندك يعني ما كتعرفيهمش، خدامين من شي بلاصة. سيل تو بلي كتقول ليها لي زامي بروش ديالك، لعائلتك، لبنتك، لولدك، شي جار إلا كان فريمون بحال صاحبك بروش اللي ماشي قريب منك. مع عمرك ما تقولي ليه تو، ديما فو. دونك هنا قلت سيل تو بلي، ولكن في بعض المراحل كنستعملو بزاف تو، غير هذه في هذا ليكزامبل سيل تو بلي جات تو. مي باغ اكزومبل غنقول لك غنمشي نتقدا وغنقول فو فولي باسي، يعني بغيتي تفوت. فو فولي باسي ما نقولش ليه تو فو باسي. يعني هما هنا في فرنسا كيحسبوها فريمون واحد قله الاداب لاقصى درجه. انسان الا ما كنتيش بروش منه jamais de tutoiement, jamais, toujours vous. Les qui parlent aux amis le français, les formatrices ou hadi, d'abord عارفين بان في المغرب ما كاينش le vouvoiement, le tutoiement. ومازال انا كنفسر لهم هاد المساله باسكو خدمت مع بعض لي فورماتريس اللي كيستغربوا كيبقاو شوكي، يعني كيتصدموا واش شتي فلانه قالت لي tu et tout. قلت لها شوفي المغرب ان جينيرال، مي جو بونس كو يعني العرب بصفه عامه ما كاينش هاد دو تيتوامون ولا فوفوامون. ان توكا انا ما عارفاش، الا كان يعني نصحوني تنستافد منكم. دونك قلت لها كنقولوا تو، قلت لها حنا عندنا كلشي تو، كلشي حبيبك، ما كاينش فو. راح توقفي عند مول الحانوت تقولي لي عافاك اخويا هذيك. ما كاينش فو.
Mais voilà, ma tâche, je vous comme ça, vous voyez, il y a Sidi ou là, là, parce que je pense pas que ce soit ça. Donc voilà, rien que c'est comme les exemples. Donc, rien que c'est comme le vouvoiement. Donc, qu'est-ce que c'est? Tariqa, vouvoiement. Fait que je connais ça, nous, qu'elle y mette vous. Mettez-le dans une boulangerie, ou là, avec une vendeuse, dans un magasin, dans une pharmacie, on vous voit. Donc, c'est le vouvoiement. À côté, on a le tutoiement. Donc, le tutoiement. Il a le hatso. Tutoiement, il y a le tu. Donc, s'il te plaît, ma astéka, ma atfal, donc avec les amis, avec les enfants, on tutoie des personnes. Et dans le vouvoiement, on vous voit. Donc, là, le tutoiement, le vouvoiement, ranchofo qui vache kangolo, bslema. Donc, on dit au revoir. Au revoir. Bslema. Oula, il a le liqa. Au revoir. Il a le liqa. Non, il a le liqa. À bientôt. Nchaufo. On dit à bientôt. Ana kanshrah kom bitterija. باش تفهموا مزيان واصلا ما عارفاش كيفاش كنترجموا هادشي بالعربيه كذب عليكم يعني زعما اللي كيقراو دون لي زيكول كيفاش كتعملوهم كيتعلموهم ما عرفتش مال فم اليوم مفاوت كيتعلموهم جو سي با دونك كنقول لكم بالدارجه او ريفوار يعني بسلامه و ا بيانتو الى اللقاء. دونك الى بغينا نقولوا لشي واحد نهارك مبروك ولا نهارك زين on va lui dire bonne journée bonne journée bonne journée après كاينين bonne soirée يعني مثلا من المغرب واللور بعد المرات راكم عارفين القصاره وهادي منا كنقولوا bonne soirée bonne soirée et donc هنا كنسمعوا اي ولكن كتكتب اي او لحقاش فيمينا مؤنث هاد الكلمه مؤنث دونك فاش كتكون مؤنث ديما كتكون اي ولا اي او ولا او juste باش تبداو تسجلوا بشويه بشويه et après inchallah نحاول نعطي vraiment les explications à chaque fois pourquoi là c'est comme ça pourquoi là c'est comme ça mais اللغه الفرنسيه جو غنقول لكم راه كومبلكس ومعك ça en fait بعد مرات خاصكم غير تحفظوا par cœur بين هذه كتكتب هكا وبس ما تبقاوش يعني تحفروا parce que من حدكم نتوما كتقلبوا على ديكسبليكاسيون من حد داكشي كيت Ça se complique. Donc, des fois, on se dit, ok, bonne journée, c'est EE parce que c'est féminin. Stop, on passe à autre chose. Donc là, en France, kangolo, nhar jem'a, fash kankemlo l'khadma ou hadi, fash kantoum kharjin ma l'maj jem'a, kangolo, bon week-end. Yani, zama, inch'Allah, douze, le week-end ta'ak mzien. Donc, bon week-end. Week-end. Bon, elle dit, c'est comme l'anglais de toute façon. La katzgal, neuf sushi. Bon week-end. Mini kan hattol chi tabak. Yanni le mec là. Kan goulou hna zanam psahatkom. Kan goulou bon appétit. Alors, bon. Bon appétit. Ou la kin kan dérou la liaison. Bon appétit. Appétit. Bon appétit. Alors, donc, on a chiffré la Hindi. Donc, Hindi, quand c'est مقبله, quand on dit l'entrée, d'abord, on dort le صح. غادي ندخلوا الصح تاع la grammaire. La grammaire. Hop. La grammaire. Donc, il a ma خف نكتب نكتب. La grammaire, il y a قواعد اللغه. انا كلشي كيخدم معايا انا هادشي في الفيديوهات كلشي كيخدم معايا نسوق الراجل اللي كيفاش كنقول هاد الكلمه يقول لي كنقول بحال ما كنمشي نترجمها انا راه كنستافد دابا انا ما كنتش عارفه هادي راه كتقال قواعد اللغه مهم دونك اون فوا لا غرامير لا غرامير قلت لكم
نشوفوا لا غرامير. دونك لا غرامير اليوم غادي نشوفوا كيفاش اون ستركتور اون فراز، كيفاش كنكتبوا يعني الجمله، كيفاش كتصنع، كيفاش كتكتب، اشنو خاص يكون فيها، اشنو ما خاصش يكون فيها. دونك ici on a la phrase، الجمله. دونك dans une phrase، déjà la phrase elle est toujours، mais toujours، on commence toujours une phrase par une majuscule. Donc toujours commencer par une majuscule. Une majuscule. Et je vais revenir ici. Et on finit par un point. Donc les phrases, c'est comme ça. On finit par un point. Par un point. Donc, هنا عندنا كيفاش كنكتبوا الجملة. يعني في الجملة ديما كنبداو، دونك ديما نبداو بماجوسكول ونكملو نخلصو افيك ان بوان بنقطة. دونك الماجوسكول اشنا هي؟ هادي هاد الحرف ماجوسكول، هاد الحرف ماجوسكول، هاد الحرف ماجوسكول. ماجوسكول فاش كتكون لا لتر كبيرة، et hachi chez la cour minuscule. Donc majuscule il a bretten dire quel mat majuscule rana khod matalen m floul ou randero haka. Donc là c'est une majuscule, hadi majuscule. Donc glna donc la phrase se termine par un point. Ça peut être un point comme ça, ça peut être un point d'exclamation ou un point d'interrogation. Ça va dépendre de la phrase. Ça va dépendre est-ce que c'est une phrase simple, est-ce que c'est une phrase exclamative ou une phrase interrogative. يعني على حسب الجملة واش غتكون مثلا سؤال ولا غادا تكون كيفاش كنقولوا استفهام وتعجب. دونك على حسب الجملة، على حسب النقطة اللي غادي نديرو في الأخير. مهم إنسان يعقل بأن لا فراز ديما تبدا بماجوسكول وتكمل ببوان. ما يمكنش ديرو شي كتبة اون فراز وما تكملوهاش، تبقى هكا خاوية. سي امبوسيبل. دونك ici j'ai écrit pour former une phrase. Ça veut dire اشنو خاصني باش نكتب شي جملة، اشنو خاصني نلقى. دونك قلنا لا ماجوسكول لو بوان داكور. On trouve également donc un sujet. Un sujet. On va avoir le verbe. Le verbe. Et on va avoir un complément. Un complément. Hachi, on voit les kalqaw le plus souvent. Sujet. Verbe complément. بعد المرات كنلقاو ان اتريبي. غادي نكحزها شويه باسكو ماشي ديما، هادي نرجعو ليها من بعد. مي كنلقاو كوميم اتريبي كتكتب هكا. او لا لا جي مال اكري فريمون كتبتي اليوم سافا با. دونك سوجي فيرب كومبليمون. دونك سوجي الوغ سوجي سوجي مفروض، non c'est pas ça، مفروض c'est singulier. Sujet c'est le mot d'ordre. Le verbe c'est le فعل et puis le complément c'est مفعول. Donc sujet verbe complément. Par exemple donc là j'ai écrit ma cousine vient ce week-end. Donc sujet qui vient ce week-end donc c'est ma cousine. Sujet. Le verbe venir, là il est conjugué, donc l'infinitif c'est venir. Et le complément, ce week-end.
sujet, verbe, complément. Donc, head l'ensemble de sujet, verbe, complément, ça s'appelle une proposition. Proposition. Une proposition. Donc, là, il a dit comme juste les kalimats et il dit comme il faut m'écrire une phrase. Qu'est-ce qu'on peut écrire? Je vais pas dire je regardais télévision. C'est pas possible. Ça, ce n'est un sujet. Donc, je vais écrire j'aime regarder la télévision. Donc, sujet, c'est moi. J'aime regarder. Regarder la télévision. J'aime regarder la télévision. Ici, j'ai mon sujet. Sujet. Ici, aime, donc du verbe aimer. Et là, il y a aussi le verbe. Un verbe, donc regarder la télévision, c'est le complément. On peut même mettre juste ça en verbe. J'aime regarder. Le cours est terminé. À bientôt. Darsela, ntlaqo inchallah fil tou qadim pour un nouveau sujet, inchallah. Tsalaw frouzkom ou illa liqa.